Ayo di absen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ini namanya setan. Itu angel. Itu Lolo lah, itu Lolo itu. Ini anaknya angel. Ini yang putih oranye ini anaknya angel ini. Yang coklat ini anaknya setan. Ini setan. Yang hitam itu anaknya Lolo pojok itu. Ini Lolo, angel sama setan kakak beradik. Ini emaknya.